Wb tuaj saib Hmoob noj peb caug na. Hmoob nyob rau ntawm Lansing no noj peb caug. Wb yuav tuaj mus saib Hmoob thiab wb yuav tuaj mus saib tab laj na. Neeg coob kawg li no. Cov no ces yog tsheb tuaj mus saib Hmoob ua si tag nrho na. Es yuav coj nej peb mus saib lawv pov pob lauj, ntaus tub lub, ntaus qe hlau, mus saib lawv li kiab khw na. Peb mus saib ua ke. Kuv yuav coj nej peb mus saib lawv ntaus npas ncaws npas. Neeg coob kawg nkaus li thiab hnub no. Thiab hnub no yog ib hnub uas pos pos huab na, pos pos huab ces tshav tsis kub, ces tej neeg los kuj tuaj ua si lom zem kawg lauj. Lawv rub tsev kaus rau pem tim no na. No yog wb mus saib lawv tuaj ua si na, neeg tuaj ua si coob tas zog. Aub los kuj tuaj thiab. Aub tuaj saib sawv daws ua si thiab na. Lawv muaj ntau yam game kawg na. Coj nej peb mus saib. Kuv tab tom coj peb mus saib lawv ncaws npas ntaus npas ua si rau ntawm no na. Hmoob Lansing na, Lansing, Michigan lawv noj peb caug. Tej neeg kuj tuaj ua si coob kawg na. Peb Hmoob kuj nyiam ua si kawg nkaus li ib xyoos ntev ntev na. Ces yog tias muaj ib hnub ngas li no ces sawv daws kuj tuaj ua kev lom zem, tuaj ntaus npas lauj, ncaws npas lauj. Kuv yuav coj nej peb mus ncig ua si na, ncig ua si saib tej tub tej ntxhais lawv ntaus pob lauj. Nws muaj ntau ntau yam game na, ntau yam game. Thiab yuav coj nej mus saib lawv muag khoom thiab na. Ces kuv yuav pib coj nej mus qhov no lawm pem tom no. Tej no ces yog ua nim no chaw ntaus npas xwb. Cov no yog ib pab me nyuam ntxhais na, pab me nyuam ntxhais ntaus pob. Cov no yog peb cov uas nim no kwv tij nyob hauv Lansing na, lawv tuaj ntaus pob thiab tuaj saib lawv tej phooj tej ywg tej ntaus pob. Peb mus saib lawm tom no na, coob kawg na hnub no. Kuv xav tias hnub no mas yog hnub uas coob tshaj plaws rau txhua txhua lub peb caug na. Hom no mas yog hom neeg nyiam tshaj plaws na lub sij hawm no na. Peb cov laus los nws leb ntau, ho cov hluas los leb ntau na. Nws kuj muaj cov play outside sab nraud los play inside sab hauv no thiab. Yuav coj nej peb mus saib lawv tab laj lawm na, mus saib kiab khw na mas no. Txij ntawm no lawm tod ces kuv coj nej peb mus saib kiab khw na. Lawv kuj muaj ntau lub kiab khw tuaj muag khoom rau ntawm no. Muag khoom me nyuam yaus los muaj, khoom ua si ntau tsav ntau yam na. Muag ris tsho los muag, nyuag khaub ncaws, paj ntaub, ntau tsav ntau yam kawg nkaus na. Coj nej peb mus saib. Cov no yog ib co khaub ncaws Hmoob na, khaub ncaws paj ntaub zoo nkauj tas zog. Yog ib co khaub ncaws me nyuam tub me nyuam ntxhais na, zoo nkauj tas zog zoo li no. Xyoo no lub tsiab peb caug no kuj muaj tab laj ntau na, rau qhov tias a kaj los kuj zoo thiab. Muaj tiab los muaj nyuag ris tsho ntau tsav ntau yam kawg nkaus na. Kuv coj kuv tus niam tsev thiab wb tuaj saib khaub ncaws. Cov tiab zoo nkauj kawg na. Peb saib tshuaj. Muaj tshuaj ntau yam kawg lauj. Ua yog tsis ua cas, nej tuaj qhov twg tuaj? Milwaukee los? Zoo siab nej tuaj pab txhawb peb na. Wb tab tom los yuav tshuaj rau ntawm lub khw no na. Nyob zoo kwv, peb tuaj Wisconsin tuaj yog? Milwaukee yog? Zoo siab na, zoo siab nej tuaj txhawb nqa peb thiab. Yuav tig rov qab mus rau sab no na. Sab no mas yog neeg tuaj ua si na. Neeg tuaj ua si rau ntawm no ces ua pov pob lauj, tuaj yuav khoom lauj, ntau tsav ntau yam na. Ces kuj muaj ntau haiv neeg na, muaj Nplog muaj ntau haiv neeg tuaj, nim no kav kiab kav khw thiab na. Txhais tau tias tsis yog peb haiv Hmoob xwb. Cov no yog ib co nruas neeb na, nruas neeb, xiab neeb. Ces kuv yuav sim tus no rau peb mloog na. Tus no, no yog xiab neeb na. Ces hauv no yog lawv muag khoom, tej nyuag xauv coj zoo nkauj na, coj zoo nkauj zoo nraug rau tej poj niam me nyuam tej lawv hnav coj mus ua zam noj peb caug li tam sim no na. Cov hnab paj ntaub na, cov hnab paj ntaub no mas kim kawg cov no na, kim thiab zoo nkauj kawg. Cov no los yog ib co siv sia tiab thiab na, siv sia tiab ua hluas nkauj rau tej niam tsev lauj, lawv ua zam na. Lub tab laj ntawm no mas yog muag toys rau me nyuam yaus. Muaj ntau tsav ntau yam na, yog leej twg muaj me nyuam yaus me los yeej tuaj yuav tau na. Es kuv yuav coj nej peb maj mam ncig ib qho zuj zus. No yog kuv tus niam tij Tsav Vaj na, niam tij Tsav Vaj ces ua tij laug twb tau tso peb sawv daws tseg tau ib nyuag ntu no lawm, tab sis mas ua niam tij tseem nrog peb nyob ntawm no, ua kuv tuaj txog ntawm noj peb caug no ces kuv thaij niam tij ib qho duab tso rau hauv YouTube. Ntev ntev lwm hnub peb ho tau saib thiab tej xeeb leej xeeb ntxwv los thiaj tau saib na. Nej cov no ib lub li cas? 30 los? Zoo nkauj kawg yog. Ib pliag tso mam los nrog nej saib dua na. Peb yuav mus saib rau sab tom no na. Muaj khoom ntau tsav ntau yam kawg nkaus li na. Muaj riam. Cov no yog riam na. Cov riam no peb hu tias riam cauj puam. Ib rab no yog 35 dollar na. Cov no yog ib co tshuaj Hmoob na. Peb cov tshuaj Hmoob no mas zoo zoo tshuaj kawg nkaus na, yog yus paub siv na. Yus paub siv mas zoo tshuaj kawg nkaus li. Nej cov tshuaj no nej muag ib pob li cas niam tais? Pob 20 los? Tshuaj dab tsi na? Ua na. Kawg Thaib teb los? Ces neb tuaj Thaib teb tuaj los? Tsis yog los? Ok, ncig ib pliag tso mam los pab neb yuav na. Cov no ib co khaub ncaws poj niam na, khaub ncaws poj niam nyob rau ntawm lub ngas hnub no. Cov no yog ib co hlau na, hlau zoo nkauj kawg, zoo ua teb kawg nkaus na. Peb nyob tim ub ces peb ua teb ces yog rab no xwb na, rab no mas number ib kiag li na. Hnub no yog lawv muag paj ntaub, muag ris tsho, muag ris tsho poj niam ris tsho txiv neej tib si na. Nej cov tsho no ib lub li cas niam ntxawm? 100 los? Cov no yog tseem tseem nyiaj los yog nyiaj txhua na? Nyiaj txhua yom. Khoom zoo nkauj na, khoom zoo nkauj rau poj niam. Tej xauv txhua xauv nyiaj los ntau tsav ntau yam na. Nws coj peb los mus ncig li no, ces kuv yuav maj mam coj nej mus ncig ib qho rau ib qho na. Cov no los ib co uas siv siab tiab thiab na, siv siab tiab zoo nkauj tas zog. Ces npaj no kuv yuav coj nej peb mus saib lawv muag khoom noj khoom haus na. Peb mus saib lawv muag tshuaj ib pliag li no xwb ces kuv yuav coj peb mus saib lawv muag khoom noj khoom haus. Neeg coob kawg, cov tuaj tuav qaub noj los muaj, ho cov ho tuaj ua lwm yam los muaj na. Cov no yog lawv tuaj tuav qaub na, tuav qaub muag. Ib lub dej no yog 1 dollar. Cov no yog tej tub ntxhais lawv los tuav qaub na, tuav qaub no. Lub no yog lub taj laj Hmoob loj na, lub no muaj khaub ncaws ntau tsav ntau yam na, khaub ncaws me nyuam ntxhais zoo nkauj tas zog li na. Ces kuv coj nej mus ncig ib pliag hauv lawv lub taj laj no rau sawv daws saib. Lub taj laj no yog lub taj laj loj na, loj tshaj plaws cov taj laj nyob hauv no. Muag khoom ntau tsav ntau yam, muag tej tiab rau tej me nyuam ntxhais lauj, no huv tib si na. Nej taj laj tuaj twg tuaj ne ntxhais? Ua kij los? Nej tuaj deb thiab yom? Zoo siab na, zoo siab nej tuaj pab txhawb peb os. Ces no yog tej neeg tuaj ua si na, no sawv daws tuaj ua si rau ntawm no coob tas zog lawm. Hnub no nrog peb saib na, civ rau nej sawv daws saib, qhia rau nej tias hnub no peb noj peb caug lom zem tas zog. Noj peb caug nyob rau hauv Lansing na. Muaj cov uas fuj buj no tuaj muag khoom thiab. Ntau tsav ntau yam. Ces kuv coj nej peb mus saib pem no thiab na. Tej no ces yog nyob rau hauv hav zoov na. Muaj lwm haiv neeg thiab, muaj Los muaj Hmoob lwm haiv neeg tuaj nrog peb sawv daws koom na. Kuj muaj cov npuj uas tuaj lwm qhov tuaj thiab. Lawv tuaj muag ntau yam na. Wow, tsis tsawg dib, ntau tsav ntau yam na, ib pliag kuv yuav los yuav dib ntawm no na. Kuv los yuav dib noj. Muaj ib co txiv tsawb ntxim qab tas zog ntawm no. Lawv muag txiv ntau tsav ntau yam na, txiv lwm tsib lauj, txiv duaj loj tas zog na, cov txiv duaj no. Cov no yog ib lub 10 dua na, ib lub 10 dollar. Kab tsib liab, cov no mas kuv ntseeg tau tias tuaj yav qab teb tuaj na. Es yog leej twg xav haus ces coj los tso kua rau ntawm no. Lawv kuj lim zoo kawg na, ntxim qab kawg. Ib pliag no kuv yuav los yuav ib ob poom haus thiab. Zoo siab na. Tus no yog kuv tus tub thiab tus nyab na. Tus tub thiab tus nyab Tooj Vas thiab nyab Tooj Vas nkawd, nkawd kuj tuaj noj peb caug no thiab. Zoo siab peb tuaj sib ntsib na. Hnub no yog ib hnub uas neeg coob tas zog na. Neeg coob tas zog uas yeej yog ib hnub uas lom zem kawg nkaus li na hnub no. Es kuv coj nej peb los ncig ua si ib pliag li no. Cov no yog cov laus, lawv tuaj ntaus npas ntaus tub lub ntaus qe hlau. Kuv coj nej peb mus saib ib pliag. Yog mus saib ib pliag nej thiaj pom tias peb Hmoob tuaj nyob rau lub teb chaws no, peb yeej nyiam kis las na. Kis las tsis hais cov laus cov hluas. Cov uas tam sim no popular tshaj plaws nyob rau, tsis hais Nplog teb, tsis hais Nyab Laj teb, Hmoob teb los teb chaws Amelikas na. Ces cov no mas peb muaj cuab kav leb tau tag huv na, tsis hais cov laus cov hluas. Cov no yog peb cov Hmoob nyob hauv Lansing no xwb na. Tub tej ntxhais coob kawg li thiab. No yog lub rooj vag na, lub rooj vag uas nkag mus rau hauv. No yog ib hnub uas lom zem kawg na. Lwm haiv neeg tuaj nrog peb saib yam no na. Lwm haiv neeg tuaj nrog peb saib thiab Hmoob culture yog ib yam uas zoo, yam uas nim no muaj tej nyuag ris tsho paj ntaub xws li uas nej pom ntawm no. Ces Hmoob culture mas yog ib yam zoo uas lwm haiv neeg lawv kuj uas nyiam thiab. Peb sawv daws uas ncig saib xyuas kev ua si zoo no. Kuv coj nej peb mus xyuas ntau ntau yam na, ntau yam kom nej pom txhua leej txhua tus hais tias Hmoob kev ua si nyob rau xyoo no yog muaj dab tsi thiab dab tsi. Rov qab coj nej los saib lawv ntaus npas ntawm no ib pliag xwb ces peb mus tsev lawm na. Hmoob xyoo tshiab yog ib xyoo uas lom zem kawg nkaus li. Puag ta kuv twb yeej hais rau nej tias uas ib pliag no ces kuv los yuav kua kab tsib, ces uas wb tab tom los yuav kua kab tsib rau no na. Lub no mas yog ib lub machine uas lawv tso kua kab tsib na. Ces kuv tus niam tsev, wb tab tom los yuav kua kab tsib rau no. Cov kua kab tsib no mas ntxim qab tas zog na, lawv lim zoo kawg nkaus na. Lim zoo tas zog li. Koj yuav ob khob los? Ok. Ces tab tom ua, tus kwv no tab tom yuav ua ib qho kua kab tsib rau wb haus na. Lawv muaj txiv ntau tsav ntau yam na. Nej tuaj qhov twg tuaj kwv? Nws ua kiag yom? Ok. Yog. Ces wb tab tom yuav kua kab tsib tam sim no na, yuav ob khob. Ntxim qab tas zog na, cov kab tsib no yog cov kab tsib liab na. Raws li kuv nrog tus kwv no tham mas nws tias cov kab tsib no yog tuaj sab Florida tuaj. Ntxim qab tas zog na. Ib khob 10 dua na, wb yuav ob khob no na. Yuav ob khob no ces uas tam sim no kuv tus niam tsev tab tom tseem yuav yuav txiv thiab no ces uas wb tseem tab tom yuav txiv na. Lawv muaj txiv lwm tsib na, txiv lwm tsib ntxim qab kawg li. Ces uas wb tab tom luj txiv lwm tsib na. Tom luj txiv lwm tsib ntawm no. Peb xyuas Hmoob noj peb caug yeej lom zem kawg nkaus. Ces uas zoo siab na. Es kuv thaij neb qhov duab kuv tso YouTube os, neb saib no mus caum YouTube na, ok. Es peb lam thaij tso tseg tias peb yog ib co kwv tij peb mus tshawj ua ke na. Peb mus tshawj ua ke, peb yog ib tsev neeg tiag tiag. Tam sim no ces wb los mus tsev lawm na. Lub tsiab peb caug no yog ib lub tsiab peb caug uas lom zem kawg nkaus li na. Hnub no yog ib hnub huab cua zoo zoo thiab ces neeg tuaj los tshav tsis kub, tsis los nag thiab nag tsis ntub thiab. Txawm li cas los peb sawv daws enjoy na, lub xyoo laus tas lawm xyoo tshiab tuaj, ces peb sawv daws los mus tos txais xyoo tshiab. Tsis hais tej tub tej ntxhais los lwm haiv neeg los kuj tuaj nrog peb tos txais lub xyoo tshiab thiab. Es peb coj nej los xaus li no na, noj qab nyob zoo nej sawv daws, mam sib ntsib dua na. Bye.